Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei theilayna paloumei gaychamv. Matthew kabamv 11, karian 28 khou rui 30. Mi ganv khou tei Jisu rui sa the, Taanv ryanrana taanvmei khatni puat nritmei phungmei thiu, nangniw kapumc akhou guang o. Ai rui nangniw ta zaeng tinthaeklou puni. Atuang puat hei nangniw laathauna phungc o, khatni akhou rui ncham o. Kalam thu ai hei lung nzaenghmei e khatni lungniamhmei e. Kumna nangniw bumaengh zaeng nthaekmei laatow puni. Tabui cho tiki atuang puat phung hei chiu e, khatni apuat rit thu nthan e. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Akhou guang o, nangniw ta ai rui zaeng tithaeklou puni. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, asei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu ta hei kabai e. Taanv ryanrana taanvmei lakmei nunc khatni puat nritmei phungmei thiu, nangniw kapumc akhou guang o. Ai rui nangniw ta zaeng tithaeklou puni. Aniu lungc bammei kandih tei hei mikdui nzaeng di twna ni sa e, a valley of tears. Tabui zaeng khou rui tu thei mi mbaanv kandih khou hei puat nritmei mpeyna nai e. Aniu khou kham nammei, katuak katitmei, ryanra ryanriumei mpeyna nai pi zaeng khou rui na mikdui nzaeng di twna sa tuang e. Jisu Khrista rui na mi tei tei maansei ram ryanra ta thay pi zaeng khou rui, kamei Nazareth khou lungniam keyna maansei lungcna swna kaina, katuang public ministry khou ni kamei rui na meic nunc ryanra bammei, lak bammei, puat rit phungc bammei kaguay ta zauzianlou kan e. Heikum pi zaeng khou rui na asei tuang gaychamv khou aniu ta ni kabai dat pi tuang e. Akhou guang o. Puat rit phungmei nunc thiu, lakmei nunc thiu, akhou guang o. Nangniw ta zaeng tithaeklou puni. Tabui zaeng rui meic nunc hei puat nritmei phungna lak bam tu cho? Tabui zaeng khou rui kaniw panty khou katuak katitmei nai bam tu cho? Heikumna katuak katitmei kaguay tei kaniw rana solution gay datmei tuang makna bam tu cho? Nguay, kaniw maansei sw pi zaeng khou rui na lakmei, ryanramei rui na padik the. Jisu Khrista rui na maansei guay tei hei nzianmei rui padik pi zaeng khou rui na lungcgayna bam mak khang kamei rui na maansei kaguay ta kabai e. Tabui cho tiki maansei panty khou hei lung katuakmei, lungcgaymei, ryanra ryanriumei, padikmei nai pi zaeng khou rui na, heikummei guang bi ganv khou hei aniu Jisu Khrista khou tat ni nai e. Aniu tat khang kage nai the, kadaeng khou guangna kalim khou tei zaeng thaek khang kamei rui na aniu khang suai makna zaeng tithaeklou puni. Aniu zaeng thaek tang bu kanv khou pumtan naimei kumcna kamei rui na aniu khang pumtan tiilou dat puni, swmgaymei tiilou puni, nkhaloumei tiilou puni, aniu khang kage naimei kaguay tiilou puni. Heikum bi zaeng rui aniu khou problem, difficulties, trials, temptation guang bi ganv khou hei, ryanramei guang bi ganv khou hei aniu rana akhang rui khou, Jisu Khrista khou guang khou, Jisu Khrista khou guang duplou lana kamei rui na aniu ta phungc khalou puni, aniu ta gaklou puni, aniu khang hei kamei rui na katuang gay kanmei tuang khaloumei tei tii puni de twmei tei lwmgayna kakhou guang ni nai e. Heikum bi zaeng khou rui na kamei rui na asei hei aniu khou salou e. Paradox kumna, kummei thei latgiam kumna salou tuang e. Zaeng tinthaekmei akhatni katuang puatrit, yoke twna sa e. English biak khou rui na puatrit samei hei akumh tuang ta cho aniu mata cham khou. Yoke swna samei hei guang khaeng twna sa e, guay puat, guay guang riang khou guay puatlouna lau khuay khang loumei ta yoke twna sa e. Mi tuang latgiam, Poubauhmei Jisu Khrista aniu khou saloumei tuang latgiam hei tabui tuang cho? Take my yoke upon you. Atuang puatrit hei nang bou khou latthauna phung o. Kumna akhou rui ncham o, and learn from me, twna samei kaba tabui tuang cho? Yoke, guay puat, puatrit, puatrit samei kiu aniu tuang ryanramei dam tei e. Kumna aniu ryanramei dam tei phungna tabui thiu zaeng thak nina, Jisu Khrista rui salou, Take my yoke, atuang puatrit phung o. Kumna akhou rui ncham o. Puatrit phungna tabui thiu zaeng thak nina sw ni twna aniu ruina kakhan bam khou ni nuh e. Heikum bi zaeng khou ruina guang khap, guang khaeng, aniu ruina phungmei kan khou hei tabui tuang makumh tow bo. Meic guang riang khou, meic bou khou, tan karek kek kemei tuang, nritmei tuang, khatni aniu kalung sibui tuang nai e. Thing rui kasiamhloumei, thing tan kamei thing rui kasiamhloumei cross kumna meic gang riang khou louna, meic bou kanei khou louna, aniu khou puatrit phungc gay khang lou tu kum, akhatni lau khuaymei ganv khou guaychi kanei ta karaklou kumna, khatni guaychi kanei ruina mei tuang puatrit kanei bou khou loumei ta tei puanna, khatni tatcham gay tu kumna, Jisu Khrista ruina mi tuang latgiam hei salou tuang e. Guay kanei, kanei bou khou lou cham rap ramei guay kanei, cham rap ramei, phungc cham nimei guay kanei ta hei phu khang kung e. Kum khwan sini, mi kanei ta tei aniu ruina phu tow pui kan khou hei, guay puat tei akhat biak nritmei, akhat biak nthanmei tw puni twna sa e. Heikum bi zaeng khou ruina, guaychi tanmeimei, akhatni experience naimei, khuay kanam za bammei guay ta tei nritmei lou puni, nritmei biak lou puni. Tiki guaychi launa kummei khuay than thau, thuay thuay thaumei guay kabiak khang tei nthanmei lou puni twna sa e. Kummei zaeng khou ruina bullock cart twna guay gari kasiamhmei kan khou ni, heikummei tuang tei kasiamhlou e twna ni sa e. Tanmei, bauhmei, experience naimei guaychi khang nritmei biak lou e. Heikumna nthanmeimei biak hei nawmei guay khang tei lou e twna sa e. Heikum zaeng khou ruina Jisu Khrista rui aniu khang hei katuang puatrit aniu khang phungc o, mphutlou bammei tuang puatrit khou tabui ta cho? Atuang puatrit hei nthan e, nangniw phungc zauclou twna samei kiu tabui zaeng khou rui cho? Zaeng thak o, akhou guangna zaeng thak o twna puatrit phungc o twna samei kaba hei tabui tuang ra cho? Aniu makumh zauc khou, Jisu Khrista ruina lungc guangmei ganv khou hei katuang social background khatni political background zauhmei ganv khou hei, kamei lungc bammei ganv khou Pharisimei nunc rui, hei mi thei riakdanv dinhmei nunc rui, meic nunc tei hei tinritmei tuang puat tiiphungclou bam khwan the. Kaniw guay ruina riakdin the, latdanv the twna kazat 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 phay charuk bu hei kasiamhlouna, heikum mak heikum riu twna maansei panty tei katuak katitlou bam khwan the. Strict legalism twmei tei kaniw ruina piu nina meic nunc khou hei mphutlou bam the. Kum tipui zaeng khou ruina mei tuang law tei nzianmei kazauh makmei tuang law tei nai bampui zaeng khou ruina, Jisu Khrista ruina nzianmei tuang riakdin tei tiilou dat kan tuang e. Nzianmei khou bam khang kamei ruina katuang puatrit tei phungc o. Kum zaeng khou ruina aniu Jisu Khrista tuang puatrit tei phungc e thei, kamei ruina nritmei biak tei phungc lana aniu khang nthanmei biak tii puni. Kumna guaychi kanei kakhou experience naimei rui nritmei zat phungc kan kumna Jisu Khrista karit phungc thaymei, Jisu ruina aniu tuang puatrit gay ta phungclou puni. Heikumna aniu ryanra ryanriumei, mikdui nzaeng di khou hei lungc bam khwan sini, kamei ruina aniu ta hei makalou bam e. Kumna aniu ni kakhou ncham ni nai e. Katuang puatri tei phungc nina kakhou rui ncham ni nai e tabui cho tiki, katuang puat phung tei nchiu e, khatni nthan e. Kinglou bammei kaguay khou lungniamhmei Jisu Khrista ruina suaihiam gaymei tiiloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.